Kiwa boon kiwa kreh ka JHADC, ynne ka sngi hap ki wow chong chalait ka gate yong ka yung kreh kam ki, hadien wa poi ki ha kani ka thaw kreh ynne i step, dei thmu wan pyndep ya i kam ha ki jar jar ki kamra kreh kam, kamwa jooh leh man ka sngi, tangwa ym yoh lad de ki u psiah chapoh neidaw wa da khang tala ya ka gate, hadei lang i sontari ki bor pulit. I daw wa ka JHADC khang tala ko ya ka gate, toh wa ki dkhot ka VPP thmu psiah chong ka leiñ mangor ki chapoh pchem ka council, hajrong ka yurim u dawa na ka JHADC wow sulut waroh ka tulop wa sah teiñ kiwa kreh ko. Neidaw ym yoh u psiah chapoh, ki dkhot ka VPP da chong ka leiñ mangor noh ki hakhmat ka gate ka JHADC, deilang ki da placard dawa na ka sorkar wow pynlait noh ya ka tulop kiwa kreh. Katwa kiwa kreh ka JHADC wa neidaw ym lait psiah chapoh ka yung kreh kam, da hap ki u chong charot surok, u chong hapoh ka park wa em hajan, wa ha kiwon kiwon ki thaw wa yoh lad ki katwa ym pu kut i por kreh ki. Hei yaklam wa ki kattu katni kiwa kreh JHADC da khana ki wym nud ki u lai liwan katwa ym pu kut i por kreh kam, neibhah da wan khnang ki leh neibynta u pyndep ya i kam.